Hola a todos, aquí les comparto un spoiler del capítulo número 5 de Bed Free en 3D4 o oh, esta celoso basados en el libro. Cuando el ascensor llegó al piso 15 apareció una figura alta familiar, un hombre con camisa blanca y pantalón gris parado frente al lector de tarjetas escaneando su permiso de trabajo. 15 giró para mirarme y arqueó ligeramente las cejas. Si fuera antes, me habría sentido disgustado pero ahora me siento muy cómodo, al menos es mucho mejor que los ojos del señor Grit. Llegas tan temprano hoy, me dijo mientras me paraba a su lado. Tomé mi tarjeta de trabajo, la pegué al lector de tarjetas y respondí, tú también, ¿por qué te despertaste tan temprano esta mañana? King, porque quiero ver tu cara rápidamente. Sus palabras hicieron que mi cara se sonrojara. Rápidamente dejé mi tarjeta de trabajo y abrí la puerta de la empresa y entré. Escuché a quien saludar a los otros camaradas detrás de mí, saludé a mis señores y caminé hacia el departamento de informática rápidamente con mis dos pies. Estaba un poco enojado y nervioso, mi corazón latía más rápido. Actué como un adolescente que se enamora por primera vez. Para un mujeriego como él, que era bueno en la ambigüedad, sabía que era un método fácil de usar y que él nunca me tomaría en serio. Oh, compraste café. No creo que quieras esa taza de café. Hey me dijo cuando entré al departamento y sus pequeños ojos miraron la taza de café que traje. Empujé la taza de café frente a él y una de sus manos se estiró. Agarró la taza de café frente a él y tomó un sorbo. Ua, será mejor que te apresures y encuentres un nuevo novio para que esta persona se detenga. Estaba a punto de encender la computadora y cuando escuché la sugerencia de Hey, una cara hermosa cruzó repentinamente mi mente y me sorprendió, estupefacto. ¿Novio? Pensé en la cara de King. No hay absolutamente ninguna manera de que él... Eh, no quiero un novio todavía, le susurré a mi amigo. Hei dijo que esperaba que pudiera encontrar un buen novio esta vez y también dijo que Mai tenía un amigo que estaba soltero y que si me interesaba, él me lo podría presentar, pero aún así rechacé su oferta. Hei no sabía sobre mi relación con King que su amigo de la infancia y yo éramos más que amigos. Pero Hey nunca tendría la oportunidad de averiguarlo porque estaba llegando a su fin. Oye, ¿cómo llegaste a casa ayer? Hey dirigió su mirada al hombre que acababa de entrar al departamento. Quien cruzó la mesa entre nosotros dos, colocó su palma sobre la cabeza de Hey y la frotó, antes de caminar hacia su propia mesa y sentarse. Me regañaron hasta que sentí que casi moría, y casi pensaron que era un adulto de siete años. No un adulto de veintisiete años, dijo con el ceño fruncido. Ayer fue domingo. Al principio, King dijo que vendría al departamento a buscarme, pero de repente los llamaron de vuelta a casa poco después de salir por la puerta. Supongo que eso tiene algo que ver. ¿Qué pasó con esas citas ciegas? ¿Vas? Hey, dijo la pregunta que quería hacer. King, no, todavía estoy esperando que me notifique la fecha. Miré la pantalla de la computadora y la inquietud en mi pecho se alivió ligeramente con la pregunta de Hey. Desde que King dijo ese día que asistiría a una cita ciegas concertada en casa, no he seguido con él sobre el progreso del asunto. Una de las razones es que me doy cuenta de que no tengo derecho a preguntar esto. Por otro lado, realmente no quiero saber la verdad. Aunque todavía tengo dudas sobre los sentimientos de King, desde el incidente de la cita sigas, inconscientemente he comenzado a evitar pedirle respuestas. Incluso si me dijera que le gustó, todavía no puedo creer que a una persona de espíritu libre como él realmente le guste. Enamorarse nunca ha sido un problema para él. Y hasta donde yo sé, su familia es bastante seria y sus padres no estarían felices de ver a su hijo con alguien que no puede tener un heredero y saliendo con hombres. Escuché que mi madre obtuvo el número de teléfono de la casa. Me de tu madre. Quien entrecerró los ojos y miró fijamente al hombre frente a él. Gey rió secamente y se rascó la cabeza.